Karbi Film Society, KFS asahem kimi kangpu. Lun lamarjan kasonse kethirthi pen ansose kepaprangdunji aphan pura kedamtang 2008 aningkan Karbi Film Society, KFS amahang pathekponlo. Laso along abarim MP Horen Sing Bey cherapdunsi kethirthi asahem alir alon pen Karbi Film Society, KFS asahem kimi ingpupontanglo. Pini Arkoi chiklo niphai 12 arni Bhomkuru arni adap porphai 9 apor pen Karbi Anglong arongsopi Karbi People Hall, KPH Taralangso along Karbi Film Society, KFS amaiphu Dilip Bey lapen chunbang Mongol Sing Rongpi atum mei japonsi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen sahem kimi ingpuponlo. Bangso amei along alihi aman pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, KCS amaiphu Chandra Sing Kro, abarim MP Horen Sing Bey lapen MLA, EM, MACs anparta penang an manpeng kedo honsere atum setame chetongdunsi alir alon pen Karbi Film Society asahem kimi kangpu amei pamanponlo. Lapen dak film development pen, land development pen chenglok, lapen dak laso trend, la natural trend laso TRP nang lapen angsong extension aphan la tame Karbi Autonomous Council pen ningkan isi angbong kapetangponji aphansi neli pachinilo. Hini ma kethom abangke ningkan isi Karbi Film Society atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen neli lakh 10 piponlo aphrang, lasi pining pen abangke lakh 20 piponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council along laso budget along hokponlo pensi alangtum aphan pini pangdakponlo. La-anchot. Ahokpet abangke lalo. Nanglitum kadokave aphan aphrangsi nelitum Karbi Film Society ahin pen suri ning aklong akardom pajirlo, kardom. Lapen te ningkan kimi akardom pajirlo. Jasemet abangke lahenlo. Nelitum ning kematha cheng abangke isi thirthip nangji asong pulo tangte. Bai ilitum khei aphan isi kejapon nangji asong pulo tangte isi kachingvai ba chiki chethan ahem labangson kenangsot do. Nelitum laso kamatha penang arjir dinglo. Lapen aphrang ke nelitum lason bang ahem si anam pensi nelitum boha kedo, lake Rongkhelan si dolo. Lalo asong 2008 pen angsengdet pen abangke ahem kiri lok ason lo jo. Lasi PO PO pen nelitum ladak Karbi Cultural Society atum aphan ning aklong pen choro nangji, ilitum Karbi lamarjan adum pen kadokave keplang nangji, laso kamatha pen lasi nelitum aphan Karbi Film Society atum aphan ladak Taralangso Karbi People Hall arju masi nelitum aphan longle nangpeklo. Labangso longle nangpekdet pen nelitum abang mathathulo, hem nangji pulo tangte nelitum methang pen ke nelitum ikhi dat ave. Lasi nelitum matha pen Sir Horen Sing Bey, Honorable MP dobom ahutsi nelitum alangli along damlo, Karbi Film Society abitung pen dam pen alangli nelitum aphan lakh 45 atangka nangpilo, laso atangka pensi alangli contractor labangso ahem kimtang-et pen pini long. Lapen de choro nangji Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, Dr. Tuliram Ronghang aphan choro nangji, nelitum labangso Karbi Film Society ansose chingthur nangji, Karbi alamarjan alun pemo deng sumpot ansose chingthur nangji kamatha pen nelitum Karbi Film Society aphan kedamtang nelitum ningkan 16 Karbi Film Society amahang kethek arni, kechok arni nelitum aphan pangdakponthulo, lakh 10 lapen pini abang pangdakponthulo lakh 20. Lasi kedamtang ke lakh 10 nelitum aphan nangpilo, lakh 10 atangka pen nelitum office arlo pim pat kenangsot an nelitum chenamponlo, tangka kaprek nelitum nahok padamde, office arlo kenangsot ke hall. So chiri ponlong pon aphan me suri suri pajirlo. Lapen te nelitum ladak office kedo mesenji aphan nelitum kethom pura lo pajirlo son thom. Ison abangke la labangso ahem ingdeng isi pen langsung nelitum chingvai chingsai kadokave abang kedo thak me tumi ke training ba workshop labangso kedoji aphan isi ahem athak tumi puchumi ridun. Lapen hini abangke labangso adim along lang inglungver. Boi pen lang inglungver labangso lang kanglum pen pajok aphan longle nangthok nangji. Lapen isi abangke labangso alangroi. Lapu puta longle kangrai do, labangso longle kangrai pen pajok ponji aphan retaining wall ason nangsemat. nelitum choningri dun, lapen te nelitum choningri ateng ningkan isi angbong alangli patangponpo pu kachechak kang. Suri, kardom. Mate kechuru pajir. Nanglitum labangso ahem abang ke long-iklo, tangte nanglitum akenangsot nai labangso ahem arlo pen kopipi dolang nanglitum kenangji asai? Nelitum kenangsot abang ke lalo, nelitum kenangsot kangni adim tangho, ba kaprek kaprek kecharli aphan, nelitum lahai hormu hortar lapen editing aphan, mesen laso machine, ba nelitum aso asap aphan, nelitum keklem kedam aphan, lahai camera pen chelo, kaprek kaprek ahormu nelitum la society along kenangsot aphan. Dok, nangpik lang, kenangsot pik lang. Nanglitum la film society pen nanglitum la non ove kimi atum aphan lason lam arjan keselamji aphan nanglitum lapuson seke kipuponji aphan nanglitum la kechi ke kemang. Nelitum ningkan isi labangso Karbi Film Society pen keklem ponji labangso nelitum kecheparai tang si ningkanvang ta dam. Wer isi abang ke Longri Chidu Karbi Telang han. Damtang aningkan ke nelitum singing competition si dolo. Penang abang dance lapen te mono acting dolo, lapen te training, lapen te ako isi abang ke nelitum workshop kalite seminar. Ningkan isi ke drama, ba ningkan isi ke mono acting, ba nelitum ke script writing laso workshop subject deng te ningkanvang ta nelitum laso abang pon. Jadi lapen te jongjung isi abang ke jongjung Longri Chidu Film Award penang pen nelitum pangcheng ponji, lapen te isi asai angdeng abang ke Cultural Affairs Department pen aningkanvang ta Karbi a-film atum aphan Rangsina Sarpo Film Award penang an ke ingdeng 13, 14 po. Lasi labahai along kecherap chetudun nelitum aningkanvang ta laso asai angdeng an nelitum Okay, so ateng si, vang ta so ateng si. Pen te isi hini abang lahai along nanglitum ahoi. Ahoi pen neli artist ba-on seri. Karbi alam arjan music video le semar noi, short film le semar noi, akaprek feature film le semar noi. Itum Karbi anim rokom, Karbi akhei atum along, ba Karbi akhei atum aphan ale, Karbi akhei atum keselibom, ba choklem chodam apindeng sumpot pen chenglok, Karbi anim rokom pen le, Karbi alam arjan bonta pen mesenji pusi neli matha, aduve.